Sivas, İç Anadolu'nun tarih kokan, Cumhuriyet'in temellerinin atıldığı, Anadolu'nun parlayan yıldızı, Cumhuriyet tarihindeki önemli yeriyle Sivas. Havası sert, insanı mert, güzel, şirin bir şehrimizdir. Sivas yüz ölçüm açısından Türkiye'deki şehirler arasında en büyük şehirdir. Sivas tarihinde birçok medeniyete başkentlik yapmıştır. Yine Sivas Kongresi'nde alınan kararlar ile de Sivas'ın önemi çok büyüktür. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti'nin temeli burada, yani Sivas'ta atılmıştı. Sivas, Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına 108 gün ev sahipliği yapmıştır. Sivas şehri, turistlerin ilgi odağı konumundadır. Osmanlılar, Selçuklular ve Cumhuriyet döneminden kalan tarihi eserleriyle Sivas her geçen gün kendisini yenileyerek gelen misafirlerini en güzel şekilde ağırlamaya devam etmektedir. Sivas iline gelip de Sivas'a has Sivas köftesi yenmeden gidilir mi? Ya Sivas Kangal köpeğine ne demeli? Evliya Çelebi bile seyahatnamesinde Sivas Kangal köpekleri için aslan kadar kuvvetli olarak tarif etmiştir. Sivas kilimi, Sivas bıçağı, Sivas kemik tarağı, Sivas'a özgü başlıca değerlerimiz arasında yer almaktadır. Sivas, kaplıcalar diyarı olarak da bilinir. Sıcak çermik kaplıcasının zengin mineralli şifalı suları, soğuk çermik kaplıcaları, yine doktor balıklar olarak bilinen Sivas'ın Kangal ilçesine yer alan balıklı kaplıcada gelip görülmesi gereken yerler arasında alır. Görmeden ölme derler Divriği Ulu Camii için. Sizler de mutlaka gelin, dünyada miras olarak kalan Divriği Ulu Cami ve Darüşşifasını görün. Sivas, sazın, sözün, ezgilerin, aşıkların, ozanların diyarıdır. Dost dost diye nicesine sarıldım, benim sadık yârim kara topraktır. Beyhude dolandım, boşa yoruldum, benim sadık yârim kara topraktır. Dizelerinin sahibi Aşık Veysel Şatıroğlu da Sivas'ın Şarkış ilçesinde Sivri Alan köyünde dünyaya gelmiştir. Dost dost diye nice nicesine sarıldım, benim sadık yârim kara topraktır. Beyhude dolandım yar, boşa yoruldum, benim sadık yârim kara topraktır, kara topraktır.
Sivas illerinde sazım çalınır, çamlı beller bölük bölük bölünür. Ben dosttan ayrıldım, bağrım derinir. Katip arzu halin yaz saha böyle. Dizelerinden de anlaşıldığı gibi Sivas topraklarından ezgilerini tüm dünyaya duyuran Pir Sultan Abdal ve nice aşıklarımız, nice ozanlarımız günümüzdeki birçok eserin söz sahibidir. Sivas ellerinde sazım çalınır, çamlı beller bölük bölük bölünür. Kırmızı beyaz renkleriyle, Anadolu'dan yükselen sesleriyle Sivas Spor, Sivas'ın yiğidosu, özle öz markası olmuştur spor dünyasında. Dur kardeş, bir selam ver geç dostuna. Yabancı değilsin, bizim eldensin. Endamın, gururun bize benziyor. Yiğidin harman olduğu yerdensin. Sivaslısın kardeş, tanıdım seni. Neredensin söyle kardeş ilçeni. Bilirim ben Sivas'ımdan göçeni. Kardeş, sen Sivas'ın neresindensin? Sivas, medeniyetler şehridir. Sivas, tarih şehridir. Sivas, ozanlar, aşıklar diyarıdır. Sivas, kültür şehridir. Yolunuzun bir gün Sivas'a düşmesi dileğiyle.